Salut tout an dud! E pell zo n'hon oa ket gwelet ac'hanoc'h, ar wech-mañ hon oa bet c'hoant diskouez deoc'h en-dro kangouroued peogwir emaomp en ur mare ispisial deus ar bloaz peogwir amañ ez eo an nevez-amzer o kregiñ. Hag en nevez-amzer, gwell a rit ar c'hangourou e-kichen, e ben eo ar mare-se deus ar bloaz e-lec'h m'o deus bugale bihan. Amañ e miz Du hag etre miz Here ha miz Du eo an nevez-amzer en Aostralia p'emañ an diskar-amzer evel-just e Breizh. Setu c'hoant hon oa diskouez deoc'h tapet hon eus skeudennoù deus reoù bihan ha Liza zo aet dre ar c'hoadeier, dre ar c'hoad treuziñ pep lec'h da glask war-lerc'h kangouroued ha gwell e vo m'he deus kavet reoù bihan pe get. Setu lezel a ran ac'hanoc'h da heuliañ Liza. Kenavo! Klask a reont war-lerc'h ar c'hangouroued, arabat ober trouz. Kavet hon eus lod. Hag ar babig a zo. Kavet hon eus lod. O tiskuizhañ emaint. Kavet 'm eus unan all. E-giz ma lavare Yann Ildut, e-pad miz Here ha miz Du en Aostralia e c'hoarvez an nevezamzer. C'hwec'h koulzad amzer o deus an aborijaned e mervent Aostralia. Anavezet eo evel Kambarang, koulz ar ganedigezhioù. Ha just a-walc'h sellet ouzh ar babiged kangourou-se. Spi hon eus oc'h bet plijet gant ar skeudennoù hag e vefoc'h gwelet er rann a zeu. Kenavo!